Hace pouco, salió a la luz que la aún esposa de Cristian Castro, la violinista Carol Victoria Arban, havia demandado ao cantante por maltrato físico e psicológico, además de que ele havia pedido uma compensação econômica. Pero ahora la família de la jovem afirma que nada de eso. E certo, mi esposo dijo, le preguntó que qué pasaba, que se le había puesto una demanda a Cristian, y ela dijo que no le había puesto nada, que fue puro cuento de la revista, afirmó Adela Flores, madre de Carol Victoria, ao programa Ventaneando. Lo que sí es que ambos siguen viéndolo de su divorcio, pues recordemos que, aunque se casaram em maio de 2017 e duraram juntos apenas 28 dias, tuvieron que esperar um ano para divorciar-se porque así lo estipulan las leyes del estado de Yucatán, pues elos se casaram em Mérida. Mientras su separación se hace oficial, la mamá de la violinista afirmó que su hija sigue tratando de rehacer su vida, sobre todo en lo profesional, ya que por casarse con Cristian. Dejó a un lado la beca que tenía en Italia, donde estaba estudiando su maestría, por lo que su carrera se vio truncada, ya no se pudo hacer nada de las becas. Ela está conseguindo trabalho aqui e com seus amigos que lhe dão usos, como cidades, para que toque em cerimônias, em bodas, bautizos, primeiras comunhões, y de eso está vivendo, senalou Flores. La mamá de Carol Victoria, que indicou que atualmente su hija está em Cuba participando em um festival, também comentou que su hija de Hades e afine quitarlo de su divorcio, pois aún sigue afectada por lo que passou. E eu espero que já termine toda su pesadilla para ela, e o la rinotado seria, y no is para menos. Sim, claro, sigue afectada, e eu digo que para toda a sua vida vai ter esse mal recuerdo, a lo mejor já nem se casa. No sé, já está traumatizada, assegurou a senhora, e aún que hasta o momento não se conhecem bem os motivos de sua separação, cidades que Cristian le encontrou nos mensagens comprometedores a Carol Victoria de um ex-novio, pero la família de ela insiste em que sua hija sempre foi honorable, que é o cantante, mas bien la utilizou e luego la deja. Fotos, Instagramas é NMSN, Bibi Gayton presume é sua maior prioridade. Sua família, os amores de Cristian Castro, people in espanhol.